Jo don atum piju lang ma jo ne piju ta ot long jo. Jo nang chek che jo ne ani ke-ot ta jo langtha. Jopi jo lake. Ahom dolo ne paklang pade ho. Jopi ahom do ne paklang po. Klei no edet bahema. Jo, chingki mevit jo sopi jo ke. Jo la de ke lep lang lang tha jo. Jo piju jo. Chingki me-o jo. Tak chek ke. Jo. Apithe soso kali jo langtha. Ekdom glass along si chepahom jo. Ahom dolo la lok pipru ke. Piju ahom lake. Hem arlo si ahong ahin hapu glass. Ya song haba apar. Glass theng dak nangpon nangchek dap dap de. Jo. Ha ahong ahin. Do piju lo lake. Lahai ke ahom chepahom pusi palang chen jo lang jo. Ahom dolo dan he. Ahom the-oji ko la. Jo. Chiklo jon bang tame non chiklo kikon an te chokpo la. Ya lang ane jo la lang jo la ke ahom lake. Jo. Chisurai chen ke di, alang lo lake, la-et jo alang lo ke. Hang lo bo. Ahom ave pusi ling apu e kat phi lake dote, pusi lang dote lilo. Ekdom nangpachek dap dap dana. Alang do pe. Oh, la lang jo camera along le jo. Jo lake. Oh, ite ko. Halahai alang ke. Iya, lo ni alang lo ni. Alang ko, halahai mo. Glass along jo, khirki along hai jo. Omar lo pen klang ra piju lo lake la jo. Ahom the-o lo. The rui ni bak, rui bak dolo bon ekhop 7 days bak dolo dak nangdo sopi jo khirki along jo. Khirki along si bon-o lo. Aphrang ta ladak bon jo phlung tang ladak pen. Dak si aphrang do jo laso adim nang jo. Parn ma ke hu dak pen nangdo lele.